Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube kami Afis Organic Herbal. Kali ini saya akan review produk dari toko kami, yaitu madu herbal Jos Gura dengan serigunggu dan meniran dan berbagai macam herbal lainnya. Isi 240 dan telah terdaftar di POM TR nomor 213676191. Di sini khasiatnya untuk meredakan batuk, bisa juga untuk mengatasi sesak nafas dan berbagai macam penyakit yang berkaitan dengan paru-paru. Dan dosis pemakaian 2 kali sehari 2 sendok makan, dan peringatan untuk konsumsi di usia di bawah 2 tahun tidak diperbolehkan atau dilarang, dan diproduksi oleh Kandin Bekah Mandiri Yogyakarta, Indonesia. Dan di sini sudah ada segel hologram yang menunjukkan bahwa produk ini original dan asli. Jos Gura sangat bagus sekali untuk dikonsumsi rutin. Bagi yang memesan bisa hubungi kami di nomor berikut 0821 2544 7761. Dan yang ingin memesan dari seller, dropship, grosir, retail, setiap tempat atau COD juga bisa. Yuk langsung saja hubungi kami. Sekian, terima kasih.